Ningkan 2004 aningkan, There achiklo niphai 24 arni, adai avepin pen bang 19 atum apran kedam hem arlo bengchek pensi alanglitum aphan AK-47 pen aprumrum mate dak apran karmutdet, apran kedam adim alongsi non neli do-iklo. Kardom, neli men Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Nanglitum aphan aningvang ta akenangsot abirta nangkevanpibom asonthotsi pini lethot sitame Karbi atum kesung kepho aputhak lapen dak ahavar along neli arsikjit pen birta nangkehumriji aphansi non neli chesik pontanglo. Non neli karjap lake Manja Langvoku Sarpo Teron arong alongsi neli do-iklo. Non neli karjap adim lake adai avepin pen bang 19 abangphu atum dak Sarpo Teron arong, arong asar ahem dak Kuki aron ahut apran kedam adim alongsi non neli do-iklo. Non labangso achiklo lake There achiklo. Non kevangji niphai 24 arni dak kachikimu padoponpo. Charchim prisek along alam ilitum baduta chiniklo. Lapen Langmili along sitame aningkanvang sitame chikimodunlo. Bonsitame dak Sarpo Teron arong along aningkanvang ta thetan pen anong chethang klong mate pangbar dam pulotangte charchim prisek along kachikimo ason ladak chikimo, chethang klong ason kachikimo avepinlang. Tebonsitame penang aningkan abangke dak kachikimo ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Lapen labangso aklam lake dak Sarpo Teron arong, arong asar ahemlo. Labangso aklam along amatsi, dak amatsi ahem dolo. Labangso ahem alongsi bang 19 abangphu aphan apran endetlo. Adai avepin pen hem ihum arlo bengchek pensi alanglitum aphan apran karmut adim alongsi non neli do-iklo. Lasi hala apran karmut hele ke-ap ahut areng ahu kesodun lapen dak arong, arong asar atum pen neli halabangso ahut kesung kephodun aputhak neli kechingki kachethan ponji aphan bor-iponpo. Lapen penang labangso bang 19 adai avepin pen apran kedam atum aphan kachikimoji aputhak sitame neli chingki chethan ponpo. Tangte nanglitum non kecheng pen kejut an nanglangdun-iknon. Kuki aron ahut bang 19 abangphu atum adai avepin pen apran kedamdun nang labangso arong amekar atum ningduk ilitum chipinangji lapen alanglitum aphan chikimovek nangji. Alanglitum adai avepin pen Karbi pu amen pensi alanglitum apran kedamdun nanglo. Lapen isi langdam pulotangte ilitum labangso phurkimo abangphutin ta kachini akenangsot pura ladak amek hini pen hala hele ke-ap kethekdun longvek lapen areng ahu kesodunvek abangphu atum sitame dak neli alongsi do-iklo. Lapen dak arong, arong asar dolo lapen dak arong ariso atum do-iklo. Lasi alanglitum pensi neli non ethe thini kachingki kachethan ponji aphan bor-iponpo. Dak nanglitum theklonglo alangli ke rong asarlo lapen alangli abangke halabangso bang 19 aphan hele pen ke-ap apran karmut amek hini pen kethekdun long mate eyewitness. Lapen alangli jongjong sitame akengtham along dak hele amu kerodunvek mate areng ahu kesodunvek abangphulo. Lasi ladak kachikimo aputhak chingki chethanthe aphrang halabangso Kuki aron ahut ningkan 2004 aningkan There achiklo niphai 24 arni halabangso aron apran kedamdun ahut kopuson a-incident ma asapso kachini ponji aphan neli bor-iponpo. Kechengsi NE Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Nangli ke nelitum birta kelong Lasi halabangso atomo asapso na Rong asopo alangli Roland Teron abang ke pu helo, itum abang ke bang dak inut banghini chingrumlo. Lasi halaso ke rong asar, mate rup asar, mate la kesardum do pen ke rong mane alam chekroi pikpik. Amatsi chehang chehang amatsi nelitum jokjak neli po atum dak dove. Bang 19 bala areng suba mate bang 13 ne bang 14 do-an atum vanglo. Lasi apu helo. Lasi dak pakat ke aphan abang ke pachonghong ko abang ke atum aphan secret ron krai la secret pamonglo. Lapen ke adunthu honglom ta thengpi ne pangrumsi la mo pen bom Hongphala. Hongphala abang ke longle thak, paghor abang ke sohut athengsong pahong la klong si kedon. Laso dak Hongphala abang ke latum sa si kedak. Lapu le yo. Si vangbom bom hangbom hangbom chehang chehang bom chehang bom chehang bomlo. Dehek atum abang ke jo hidi tak an ha chingthum thongthang atum ta do. Hala Bihem Sing Bey pine pine komat atum lahai atum an ke lason le yo. Lasi lapu vangbom vangbom vangbomlo, an helo ma an helo. Chokpo ma chokpo pu along ke bang langlo, inghap ingpu-et et lo. Angbong thot arum inghap ingpumlo, lasi hala tar lim ta yu asonsi kelim. Lapen ke hadak arlo bang e nuki doma nopak doma hili kaman pidom bang lang laplo. Nai kangkir ingkir thailo. Lapu le yo. Lasi netum aphan damte arlo le itum kichingvai dam chethan damnang pulo. Lasi nangpado lon le itum aphan arlo nang pangni lap, pangni renlo. Ke na, bang nangthanlo. Non ke Assam sorkar atum ta mane non ke chibong non ke avelo pusi bang atum nangthanlo. Tangmo pen pu alangli rong asar apuriar asopo kethan ason thaksi, bang alam chi. Ta latum alam ke Kuki alam chingki chingki ki. Bang ke pu, halaso ke Teron ke el ason pen pu Rongphlam na warna iblo atum idon dolong si banghini bangthom ke ton do. Ton ho laso hem an jo. Latum si nangkehanglo. Amatsi nangdunlo. Aya ma Karbi an na kopi atum pi meeting ni, meeting si nang hang amatsi adaphrang mahang chimun belang yal mangso thur mera rang mat meeting ma nangdunjuilo, nangdunlo vanglo amatsi aphi bang latum methang lam chingki pen pine khoini garden hai ingimtunglo. Amatsi lapulo, anke nangtum kopi aron lo, amatsi halaso ke nangson arong pine, pine la lo pi ho aron barim do lason bo ave. Mem Hindu ma Honghari chokli phi atum thanlo. Amatsi dhup eso tho, ma pu. Amatsi pu ntum chisap ako. Pu akdu, pu ar. Timon pa puyo. Amat ningke chisap tanglo ma tanglo, bang alo ma bang kore thom. Puyo lason netum chithakdun le he. Thakdunlo. Amatsi ningke halatum nangcheparelo pu arvi na sai, pu ta arvi ta ar-e asai le he, nihang na dai bang ke dak. Amatsi barim nephi hala amen pu ne chinidar sarpo piso nephi do. Daksi latum chehang chehanglo. Holang ave aphan ta hile pangang de kethan. Lason hala bang hong do atum nangthan ateng te. La captain bang ke pistol kelok olo, halatum ahin bang ke captain ke pistol olo, latum olo he. Nangpusi nangthan amatsi dak an aju thulang. Ante hala pu laikot atovar ma lo ke chini. Bang nangkarju lam le he. Amatsi la non neli ke-ong hai le, hala Ren Ingti. Neli bang ke an pare rok the tame laikot atovar ke chini. Amatsi hang pondetlo. Puna thui pondetlo, hala non tovar ina helo, puna si pondetlo. Ke nu la Dhonsing Kro bang ke chuniri dunlang, yok chichai mini palam le he. Hala Dilip Kro asabura, mastor asabura Dhonsing Kro bang ke, neke, "O baba, nu sapi sabra banghini ave." Pusi neke, jo neke bar suphing tong hong dam tong amatsi lata chethan ko map chang ta laphan ta luli. O nanglo pu sabra ma laphan ne ke polo mohong vamde. Amat ne dak kolon te gangbra ke majong mat. Thanang kolon mati riso tron lahelo jo ma laphan ap e prang mang duhup ta thor e lo amatsi pu angsong ya ap de lo ke pu angton nang aplo. Jia da son mo na pu aplo ke. Kre apa na kre kre na pu apbomlo. Amatsi neli ta thik neli thur bang ke la rong asar aphan ta ap-etlo, riso thong ap-etlo, bang thom ni an kreplo ma neli ta menmen ining vangle. Prang prang bang do pani no hok neke Kuki atum ke Karbi arong dampo, aling lam than mo bayam apret pusi ning vangle ma neli ta menmen thurphlut ma ha, prang hape. Amat neli chetheklong ke piso luk neli pen la pung yar phoi, son neli chetheklong ho. Amat itim hap ta pu hala khirki ta pu tengam klung la. Amat ningre thuset, dar pule ne teng dak, tu dak lo batha pu dang kanghong atum do, ne pakot bang do hile bang do, pot hile pot, ma son kro alu krak, ma rak cheba, cheba thok, ma chum nang ven. Amat alu dukol gala ingkru ang, angkrak thetan, amat pu heno lo lahu, pu ma, ko phurong vang. Ta ngreng soi lo, kithi bom lo, pu ta ngreng krak kruk lo, bik do ap sirsa lo, ma pu di lo, ma ko laso hoton ta, pu ne, lingke boton ni pini bi hong rung ya, chok pu. Amat ke tang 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 ta chok lo. Mo pen choi chini bang ne ta nanghumri bang do po amu daksi chi are pi long ya pen choi ingjir ji po ma dahi do ko. Lapu le jo. Amatsi ana ablap lo. Nama mo pen pu alangli sa rong asar purial mata supu than lo. Hung tang, hung tang, hung tang to ma pun an ke pun asu damlap lo. Pun damlap lo nge papla dong hudak Yari Teron na lo, hudak ke Yari Teron. Laso kesang apor le, laso alam le. Nama ini lahai ke phonang mang ke dek tum nang pulo, nangtum aphan la-an bang. Moro nangtum kadet thema. Nang kat kedelo. Kilu ma kiri lo nangtum nangthin nangthere ma kopi apotlo. Dek tum nangpu bang do. Along ma long e, ili Karbi bote Karbi phi ma kaprek kaprek amei do. Chethak do nusi. Kilu ma kiri ma therak meme ta do. Emang er heng er heng ta do. Pasti neli pu bang ke lata nelitum dak rong thom dele tum atum aphan kachuri ta kali. Chonghui chonghui a-case kali, nelitum aphan amo nelitum ta phaphe. Lasi la neli pu bang ke orkar dunong isi avu lo, bang matong kecheng ne, koson kachepho ne, ma dang nelitum nong ta, hala main road pen khelu, kan kilometer ne, kilometer ke pho throk ne kan khelu lo, masti tum bang lo, tum udeng chisurong baro ibi apo lo, dak ada paso ibi lo manghuchit, ke pu pen lang tum pu la kum damjulo pu. Murkhang ne konane mate la chomna riri nane atum dam perlon, ko la Jari Teron rong atum aphan dam thik la lo sang apor, latum son de kalen. Mane tum laso labang kre sirkep Kithidun abangke netum abangke neli pu abang kali, ning hang abangke netum ke pune pathi-e kali, mane netum ke la aphrang phisar pusar abangke do. Laso longle arong aru, athari angpong achek ahin do, hidi longle ma lahai ajoine pen chiri-e, mane tekang-e chingho lapen ke stop sok suyo ne puyo klem saide. Lasi iphi phu ma ipi phu nangdoli. Sarthing Teron Amreng Ingti rong do, pa rong thom do pulote, konatsi latum la-an rong thom don phli kep pho kep a don arat aphai ba sar pen cholong si longle peng ma. Pasi after pada hedo nang masi la sar so Teron pulo, itum ke kiron ahut ke karang ne dak ehem arbung le thi ta ri ne methang e pilong ri methe methang ya kap. Apotsi chiri ne hala ya kedam tum dam yulo longle de tum dam. Laso longle dak arong arup ke, mane ui bari men dam dam tum osomar rong rup chikim, osomar rong rup chikim pu tum dobom la. Ini ching jang alam thela. Nangli men? Mena Sutro Ronghang, neli po mena Bura Ronghang. Oh, nangli arta ko-an bak do-iklo? Yang ningkan phli kep nerkep bak dopo. So arni kesung kepho bang 19 abangphu atum adai avepin pen alanglitum aphan pamohet nangthanlo, alanglitum aphan phongrong ta pamong lang pusi pu, phongrong pamongdet pen hem arlo alangli pame pensi alanglitum aphan kuki aron ahut alanglitum aphan apran armuretlo mate hele pen abop mate ap-etsi pathi-etlo. Lasi lason eyewitness alangli ke amek hini pen kethekdunlong abangphulo. Along hele apu kerovek abangphulo lapen alangli kopai keme pen alangli pini arni anta alangli achethe do mate pirthe along songdunbomlo. Lasi neli rong asar pen alangli sitame kethekdunlong halaso ahut kopi koson ma asapso kachingki kachethan ponji aphan ning hang. Lasi kechengsi rong asar nangliphan kardom nangpajirlo. Nangli halabangso akesung kepho ahut kopisi kethekdunlong ma nangli mek hini pen labangso alam nangchethan nangji ma? Aphrangsi kami Karbi Live abitung atum aphan neli ning aklong pen kardom pipajirlo. Neli kachinidun ateng, ma kethekdunlong ateng, labangso alamsi neli nangchethan unpo. Neli labangso 2004 aningkan, mate la 24 arni, March 24 arni, labangso akhotna kepho ahut ke neli arta abangke ningkan 12 si dolang. An arta si dolang. Lasi laso ahut adap phrin phrile apor si labangso akhotna abangke nangdolo. Adap apor phrin phrile baji 5 malom adap kangthang laso malom apor si dolang. Lason apor ahut si non la okchum pran atum abangke pu pensi vanglo jo laso ateng, kachini ateng ke lalo. Lapen atum adon adon pu monit nangpangrumbom vangbomlo. Lasonsi dak neli hem ta nanglelo. Halaso ahut ke adap kangthang lang pusi rong asor ta thurthelang. Non neli hem non, lake neli hem hiti lo, nelitum hem hiti lo. Dak neli po, neli pai atum ta thurthelang. Neli kethur ahut ke. Amatsi lason apor ahut si vanglo, amatsi menmen okchum pran atum abang nelitum hem arlo ta nanglodun choklo. Laso pen aphi angko neli po aphan hangponsi rong asar ahem damsi nang pu pen amatsi rong asar ahem vanlo. Amatsi don dak laso along-e kesom adim ke lake rong asar ahem lo, neli phu ahem lo. Non abangke neli phu atum ta avelo, neli pisar ta laso ahut si dak thidunlolo. Lasonsi ko neli po ta daksi thidunlolo. Amatsi non abangke laso rong arup mate kepathirji aphan rong asar ke abangke non neli punu si klembom. Alangli non hem si do. Lasi non neli abangke asopo lo, asu lo. Lasi neli kethekdunlong ateng abangke lapu henlo. Amatsi dak hem pen nangvanlo nelitum aphan, neli pai, neli mumar atum aphan ta la neli pu aphan vandet amatsi nelitum abangke dak rong asar ahem along, neli phu atum ahem alongsi nangdunlaplo. Amatsi dak van nangvandet pen nelitum aphan abangke osomar bikrai lang chiru hangjo amatsi nangtum ke dak nangdodun lo, nangtum ke ha paghor le dodam, paghor lahenlo hala daksi dolo, dak hongphar lalo, paghor chotun chodang mate apu abangke hemtheng song si ke daksi dolo. Amatsi so dak jite bok helo ho lake hongplang lo, non lake ahem lo, non nelitum dobom abangke, lasi ladak pen amatsi neli betum abangke pu nga arpong khrak pensi nanglangdunbomlo. nanglangdunbomlo, amatsi aphi abangke rong asor aphan nangpangrumbom vangbomlo, risomar atum aphan, samar kangtang atum aphan, kesar atum aphan sitame pangrumbom vangbomlo, amatsi dak Hongplang alongsi halatum pu chingki chethanbomlo, neli kachinidun ateng, kethekdun ateng pulote, ta alamthe abangke neli chinidundedetlo, laso abangke la-an bujidundelang, amatsi neli an chinidundedetlo, seta lasonsi dak chingki chethanbomlo, amatsi aphi abangke rong asor anta vanglaplo dak. Sarmar kangtang, kesar atum an ke rong isi atum an ne vanglaplo. Arta do muchot atum. Arta do muchot atum an abangke vang-iklaplo. Laso pen aphi abangke dak chingki chethanbom amatsi aphi abangke dak kalilo. Lapusonlo bon amatsi la non long-e kesom adim lake angbong arumlo. Ladaksi hangpon-etlo. Arlo la rong asor atum an aphan abangke, kesar atum an aphan abangke, neli po atum an aphan abangke dak arlosi pon-etlo, amatsi hadaksi pangni sarlo. Amatsi pangni sarlo, laso pen ne chingki chethan thaipo, nelitum abangke adung an abangke dundetlo, angko alamthe ta bujidundetlo, amatsi alomso pen aphi abangke arki dophitlo. Amat hele arki nangdolo. Amat ke laso hele arki dodet pen ke aplo, kadokave ta hangjo hanghailo. Nelitum anta imek angden amatsi nelitum anta chiru charnap pensi dolo halaso ahut. Ekdom pusi hanglunjolo. Lalo jo neli kethekdun long ateng. Lapusonlo nelitum akesung halaso arni kepho alam mate alam mo abangke neli la-ansi kachinidunlo lapen kethekdun long ta la-anlo. Lasi neli ahin pen abangke la-ansi pachinidun chotlo. Lapen det aphi abangke angko, aphi abangke kadokave abang damlaplo. Damlap pen aphi abangke nelitum ta dak pagohor pen hong nangchonlo. Amatsi dak nanglut, arlo nanglutlo, arlo nanglut pen inghap nangpulo. Hala nephi atum pen, nepei atum pen, nepesar atum pen, osomar bikrai rong asor ai katlaplo. Ekdom dak pensi katlaplo. Nelitum detlo, dak kedodun abangke kapaphisilo. Nelitum me katdun dak kapaphisilo. Kedo dak kapaphisilo. Amatsi nelitum abangke arlo damlo, abangke hadak abangke ekdom avisi palangbom plaklo. Anke avi pusi sakdam chui, sakdam chuilo. Neli abihek lang pusi la neli ke kengham bi an ke inglum chilo avi. Yong ong, inglum chilo. Laso sakdam, sakdam plung, sakdam plungsi nelitum damlo. Anut anut aphan chingthur damlo, anke neli po aphan abangke chongthur un-edetlo. Neli po ke aber si si dokok. Amatsi kadokave amonit bok thiplo, aber si si dokok amat chongthur un-edetlo. Amatsi laphan abangke chethek tekang longle pinlo jo alam abangke. Kadokave inut banghini abangke hala jitu menmen amek kar-om pen ne pine amatsi la ingtang kring alamthe nangchingkidun un atum an aphan abangke chingki chetekang, chingki tekanglo, chethan tekanglo, hala nephu terang hem non la, langle asarbura abangke lang nangchohang lang, lang nangpi ta phu pu, amatsi lang ta neli ketli enamlo, lang ketli lang, la ingtang mane amek kar-om angko la chethe atum aphan abangke neli lang pini ta pidun long lang. Mane ke an nangchohang lang, jo lapusonlo jo. Amatsi laso pen det amatsi ke nelitum det amatsi pu kalilo nelitum anta damnang pusi damlo, amatsi tovar beng an damlo, laso pen abangke angko la army atum vanglo, vangsi angko alangtum si angko nelitum aphan nangponthulo. Nelitum ke aphisilo, kepadusilo, nelitum keledun ke ha rong plem plam an ke. La-anlo neli kachinidun abang. Chokchorolo, rong asar ke hai alangli amek hini lapen alangli arta 12 ahut labangso akesung, Karbi pu amen pen adai avepin pen bang 19 aphan hele abong pen alanglitum aphan pangrumpet pen elongvet ahem arlo ke-ap kithi adim nanglitum thekpon longpo. Laso kachikimo ahem kekim ladak henlo, alanglitum bang 19 aphan kedam nang, Karbi avi palang soli dung pen ladak apran kedam adimlo. Dak aningkanvang dak arong atum lapen pining aningkan an ke ningkan 20 aphong bak plengpo. Lasi labangso pining kachikimoji aputhak kosonsi kachesik kachedang ma lapen kopi akemang ma koson ma keklem kedamji aputhak si ne dak rong thekre seten nut ariso neli along do Edwinson Hanse, lasi alangli pensi chingki chethan ponpo, kechengsi kardom. Pining labangso kachikimo ponji aphan kosonsi kachesik pon lapen akemang kopilo? To aphrangsi abangke North East Karbi Live CEO ma ladak nelitum along ladak Langvoku havar Sarpo Teron arong nangkumri apot alangliphan kachoro pajirlo. Lasi chethan damlo pulo tangte labangso alam amo itum ladak kephovek atum thanlo, Karbi akhei atum kopi apap tong, kopi komat kechokche pen tong lapu-an apap ethe ne setame itum sungsean, sungjian itum sungpetlo. Pini itum ladak Langvoku along setame pen bang 19 atum apran kedam nang ta thang adai avepin pu alam atum chethanlo. Lasi lason akesung itum charchim prisek along setame lason akesung pholo, lasi lahai kadokave itum abangke ningdung me non ta labangso Langvoku havar along ta arni ke kachetong laso bang 19 atum kachevoi nang abangke itum Karbi akhei aphan jasemet abangke akanok thepiklo. Lasi dak non kevangji non Therepo niphai 24 arni non dak labangso adim along masi itum labangso bang 19 atum aphan kachikimoji aphan itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akengri itum damsi alangliphan itum pachini damlo pusi ladak pining abangke chengsipo itum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame dak nangkacherapdun pen alangtum laso kachikimo aphan ardi dojot pen di dak laso latum akarjong aphan jasemet abangke alangtum sining chomrong mir sitame alangtum kedodun theklong pameji aphan itum alangtum aphan mir puvet pen sitame kachikimoji aphan itum chesiklo. Lasi laso kachesik along jasemet abangke dak birta kemelo, laso kachesik along itum ning karong abangke dak CEM si vangsi dak pilo pu dak permanent kachikimoji adim dak thedung ason charchim prisek along ason dak isi thedung kachikimoji along-e dak nangsom aphan vangpo lapen ke dak amir biri pen chenglok dak aban rival kadokave dak thirkluk adim mo mo sitame Karbi akhei along dak virve pen adim si dak nangkim kerangji aphan si CEM vangpo pusi itum dak jasemet rongber rongthak arong dak itum bang 500 sose arat jasemet itum kachethan kachepangrumji aphan itum dak chesik ponlo. Laso along nelitum jasemet choro choro ri un-e itum Karbi Anglong Autonomous Council EM lo anparta dak itum Borjan local MAC Sar Surjya Rongphar alangli jasemet laso kachilong kacherap kachetho thepik lapen alangli ahin pensi jasemet ladak kopi kosonsi klem dam nangji ma non pu-an sitame alangli bidi nangpidunlo lapen alangliphan jasemet ning kethe pensi itum lapu-an non CEM pu sitame dak itum along alangliphan itum chohang longlo. Lasi laso lapusonsi itum kachesikpo. Chorolo ke hai. Labangso alam ilitum kachini akenangsot lapen Therepo achiklo niphai 24 arni ke Karbi akhei aphan arni ki-ik arni lo labangso arni ta. Kopi apotlo pulo tangte bang 19 abangphu atum adai avepin pen arta domuchotchot atum aphan ihumvet ahem along pangni ren pensi alanglitum aphan apran armutdet lake ilitum kamatha dam sitame matha un-e lapen emekri buprup arni penak lasi lapuson arni alanglitum aphan Karbi akhei ajoine apran kedam pura alanglitum dak kaiketa kachikimo longverji aphan mo non pi-ave atum sitame Karbi akhei ajoine apran kedam abangphu atum aphan kachepangthek longji aphan kachikimo longverji aphan pura ladak kethirkluk kachikimo ahem kekimji lapen adim aklong kethik piponpo alamthe alanglitum nangchepaklangponlo lapen halabangso arni nelitum NE Karbi Live pen sitame nanghumridunpo lapen labangso abirta sitame NE Karbi Live kelangver arat atum aphan nelitum nangpaklangponpo. Tangte pini ilitum alanglitum aphan manpeng kachipi pen chikimo ponlonang niphai 24 arni, halabangso arni sitame nelitum CEM lapen dak Borjan MAC constituency EM pen chenglok dak ahavar arat atum pen sitame chingki chethan ponpo tebon sitame pini labangso kachingki kachethan ke la-ansi ington ponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.